Nando dir mwa koumsa, redir sa fraz la ankor enn fwa. Mo panse li interesan, nou redir. Mo'nn koumanse, mo'nn dir ou koumsa, les Mauriciens ne sont pas des moutons de Panurge. Ils savent différencier entre le bon grain et l'ivraie. Sa mo dir la, kabol li. Tou kouma mwa, me sa mo tande la. بولے خدا کہ جانا تھا وہ چاول کون سی ہے اور خودی کا ہے۔ جب جائبا بوتیک میں کینے تھا، چاول تے یا کینے، خودی کین کے کا کربا؟ En d'autres mots, ki mo pe rod dir zot? Kan ou pe trouv pei pe koule, ou kontigne swiv mem, ou bizin sanze. سمے بہت گمبھیر با ہو، دیش جانے لا کتنا پرابلم میں بھابھی۔ Ou tou dimoun bizin diboute. Kan pe al vote, bizin al vote avek enn laraz pou tir tou sa bann dimoun ki lor sa pouvwar la laba. Ki ou pe koz leadership, ki sa ve dir leadership? Li ve dir kwa? Li ve dir popilarite, li ve dir integrite. Get dimoun integ ki pe asize deryer la. Ou'nn get sa boug la, so rol ki li pe amene dan sa pei la. Ey, dernie koun li a kadon. Hein? Sa kalite Morisien la, ou pe trouv ki bann la pe fer? Eski leadership ve dir power? Li ve dir empower. Ou pran pouvwar, ou donn lafors ou lepep. Get nou leader la, get sa nou la. 1983, pei azenou. Li ena vizion ki fer, parski leadership, ki sa ve dir? Nek ou ena titles, titles, titles. Leadership bizin ena vizion. Se akoz de sa bizin zwenn sa lekip la pou donn enn koudme, bizin netwaye. Mo ti ena enn de kamarad ti sort lexteryer, ti vini. Alor zot pe get inpe lapolitik, zot pe koz ar mwa, mo'nn amenn zot inpe partou. Zot resi ekout kelkepar Sir Anerood Jugnauth koze. Zot telefonn mwa, zot dir mwa enn fraz. بول دے لا۔ باپ سمان، دادا سمان با سمجھی۔ Ou kone ki zot dir mwa an angle? Li dir mwa, "Jesus, this man who is called Sir Anerood Jugnauth, he is made of concrete." Beton se bann la, oh. تب نہ دیکھا تھا والا وہ 83، بنانے 80 میں آ کے۔ Bann la dir mwa koumsa, sa boug la pe go and save the country draining. Bravo! Parle koule, tande. Dan enn pei, si enn dimoun fer erer, be ou kontigne soutir li. Ou kontigne soutir li. Dan sa gouvernman la, sa kantite high profile person ki pe finn fer skandal. Ou ankor soutir zot mem, ou apel ou enn leader. Mo pa anvi nome, parski dan sa pei la, pa kapav nome mem sa bann skandal la. Nou nek dir li an angle, it is a country where there is an epidemic of scandals. Lepidemi skandal. And scandals are juicy. بڑی مزہ لگے لوگوں کے اسکاندال سننے۔ Ou kontigne gard sa bann dimoun la ansam avek ou, apel ou enn leader ou. Mo ti pe dir bann kamarad, nou ena ki kalite dimoun dan sa pei la pe roule la. Dan pouvwar. Zot tou finn ouver enn bwat lazle. Djam, djam. Hot dog ek hot ones, zot met lame, zot pe manze. Barbote isi, lazle. Diam barbote, ledwa barbote. Nene tou pe gagn diam. Kan ou demann li, lazle kala, but han, kan boni kay ladan. Kone ki mo dir ou la, sitan zot barbote avek skandal. Ler ou demann li skandal, li dir, kote ena skandal? E ou la, ou pena disan dan ou lekor, non? Sa kantite Bhai Pravin finn lager dan sa kes pou sa zanfan la. Ok? Nanye mem. Minis la pe ankor res laba mem, personn pa gagn nanye. Mo pa anvi koz lor size la, mo espere mo fer referans, zot kone. Ena minis dan sa pei la, kot li met lame brile. Mwa, mo pe panse, mo krwar dan nou mitolozi, ti ena kelke soz. Basmasour, kelke soz la, non? Be, sa pou brile pou li mem li. Ou apre, se ni dialog la. Me sa la osi, la, li pou fer enn erer, li osi, li pou bril li mem la. Kot li met lame, lamor. Soy net, net. Met li dan lasante, problem. Met li ledikasion siperyer, problem. Diahan degba ki li problem. Li lakot so papa la, dan nimero 7. Li lakot so papa laba la, dan nimero 7. Alor, bann kamarad, mo mesaz sete, vire ho, ho. Vire ho, na? تو ایسن مار تھے نا مارے گے۔ Parski ek ala mar khaile la to bole, je suis perplexe. Hay kwa, fenn se perplex kalap sa, fenn se. Me zot ki bann vre solda, zot pou lakaz, zot zanfan la, zot bizin explike ki kalite problem pei pe fer fas. Kam neiba. Enn kiksoz, montre mwa enn sekter ki boug la inn asize, inn panse, be les mwa devlop sa sekter la pou bann zanfan kapav gagn travay. کہاں گندگی لے وتا تمہارا؟ Ok, pouvwar me bete ke ba. Li nek pran Paul Bérenger, li vini, nou asiz dan pouvwar. جب دیکھا بھائی گنگا کھڑا ہو گیا تو بولے، "خدا بھی بس کر مت یار۔" Bann kamarad Fond du Sac, mo extra kontan vinn kot zot, mo extra kontan pou koz inpe ar zot. Res mobilize e nou donn sok dan prosin eleksion. Mersi boukou.